Ассаламу Ӏалайкум. Яьржина цамгар АллахӀан кхелах долун дела, кхийолу цамгарш санна, иза дикачунна а, вочунна а кхета, жимачунна а, воккхачунна а кхета, воккхачу стаганна а, жимачу стаганна а кхета. И цамгар кхетта аьлла вайга хабар кхаьчна, лераме шайх, массарна а вовзуш гӀараваьлла хаза Къуръан доьшуш волу Абу Бакар аш-ШатӀирин. АллахӀ Ӏалаш войла иза, АллахӀ гӀоле йойла цунна. Сийлахь волчу АллахӀе доьху ас сийлахь доккхачу Ӏаршан да волу цо цунна гӀоле яр. Сийлахь волчу АллахӀе доьху ас сийлахь доккхачу Ӏаршан да волу цо цунна гӀоле яр. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Суна дукхавезаш волу шайх Абу Бакар аш-ШатӀири Къуръан доьшучарех уггаре хаза аз долуш ву. Бусулбачу Ӏаламехь массарна а вовзуш ву. Цо Къуръан доьшуш чӀогӀа гӀарадаьлла а ду. Дуккха а кегийчу наха цуьнга ладугӀуш Къуръан дагахь а Ӏамийна. И бахьана долуш АллахӀ диканийн терза даздойла цуьнан. Цунна и лазар кхетта аьлла хезна вайна Лондонера схьа, шайн доӀанашкахь виц ма воьлаш иза а, иштта массо а меттехь болу цомгуш берш а. Я АллахӀ, царна тӀедеанарг дӀаайба Ахь, царна а, церан доьзалшна а собар ло Ахь, Хьо реза хилар ло Ахь, Хьайн къинхетамца сиха дарба де Ахь царна. ХӀай АллахӀ, хӀай адамийн Дела, тӀедеана вон дӀаайба Ахь, дарба де Ахь, Хьо ву-кх дарба деш верг, Ахь динарг бен дарба а дац-кх, цамгарна лар ца юьтуш дарба де Ахь.